Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu Mario Kart 8 Deluxe mit dem guten Mando und 200 cc. Hi, servus. Es geht schon wieder los. Ich mag fahren. Ich mag fahren in Chip Chip Strand und find en grad net. Da is er. Oh no! Ha! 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 Nein! Ah, was? Nein! What? Ja, wie? Hä? Warum? Weil ich in Chip Chip fahren mag. Und da mein ich drauf. Diesmal hat der Mando übrigens koi Fahrhilfen mehr. Ich find das net fair. Ich schon. Ich hab auch noch nie oi gehabt. Also bitte. Ich bin ein voll schlechter Fahrer, Mando. Jetzt wieder. Die ersten zwei Tage. Das geht doch gar net. No. Weißt du, schau, da schauen Knöchel aus, wenn der Mai drin sitzt. Weißt du, wie das weh tut? Ui! Ja, da hast du so einen kleinen Mini-Bowser. Ja, ja. Ja, das war jetzt, gell? Über Münze. Oder Kurven vielleicht net. Hui, Pilzi. Vielleicht bin ich ein bissel doofi. Oh, lol. Aber ich hab da Bömschen vier geworfen und fahr selber fast ein. Wow, nein, der hat mich erwischt. Das war alles irgendwie antiklimatisch. Antioxidantien. Ja, ja, nee, is klar. Jetzt bin ich Siebter, weil mir so ein scheiß Turbo daherkommt. Ja, das macht ja nix. Ich fahr sauber zum, genau. In einer Tour tut irgendjemand vorbei mit dir mit so einem scheiß Stern. Ja, das macht ja nix. So, ab der Ladder. Ich fahre einen ungefährdeten Sieg ein. Hip, hip, über den Millbogen! Bin auch Vierter geworden. Ah, der Mister Nagel is der Link. Link. Wieder Link. Link, Link. Ja, zwei Raketen gehabt. Ja, das passt doch. Also. Mit der Raketen neues Ziel. Martin. Ah, Sorbet. Sorbetland. Oh. So, ja. Ach, Wahnsinn. Malwis? Hätt ich jetzt gar net zutraut. Okay. Nein. Schon von der Weiten net. Also, das ist nicht mehr passiert. 6 Punkte hinter mir, das ist falsch auch ein wenig schwach. Ja, ich weiß nicht, irgendwie hat's mir ein wenig gestört. Also, ja. Weil wenn's nicht triffst, kommst du nicht um Kurven, ist mir aufgefallen. Ah, ja. Ja. Das ist mir erst reichlich spät aufgefallen. Liegt etwa das dran, dass du Fahrhilfen gehabt hast? So Fahrhilfen? Ich weigere mich gegenüber so einer Aussage. Okay. Fahrhilfen, Schmilfen. Ja, dafür fährt man ein wenig ab. Aber das macht nix. Hey, angefahren. Ich krieg Münzen. Achso, ich bin Zweiter. Okay. Und der Martin ist Erster, der kriegt eine rote. Ja, kein Item gekriegt. Ah, bin ich toll. Und da. Ja, freilich. Wo will ich denn hin? Bin ich falsche Richtung gefahren. Mann, du, die Strecke haben wir schon so oft gefahren. Ist da der Straße nix? Ja, die ist net, wenn's die in die Wies wirft. Ha! Hat er getroffen. Ich hab die blaue. Oh Gott. Ja, die gehört mir. Bam. Hola, Bananas! Bist du direkt vor mir? Das bin ich gar nicht gewesen. Mein Gott, stell ich grad dumm. Kannst da nix feststellen. Oh, das war ein Lot, hey. Hui. Haha. Die Roten han vor mir. Das war mei Rote. Wie hast denn die angeriert? Woaß net, ich bin drüber gesprungen. Cool. Schun, gell? Nein, oh, komm schon! Ja, do wirft einer e Banane. Ja, ja, nee, is klar! Ja, nee, is klar! Was is denn los? Neunter. Ja, das macht doch nix. Ah, ich hab schon wieder en ungefährdeten Sieg eingefahren. Ich möcht's nur noch mal betonen. Achter. Ei, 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 ei. Also mittlerweile wird's fei Controller-lastig bei mir. Jetzt hab ich schon drei do. Ja, ja. Aber das macht nix. Da bauen wir dran. Da bauen wir dran. Bauen wir dran. Hyrule! Weißt du, ich hab einmal die drei do. Ich hab den da, den da. Und da hinten is noch einer. Das is eine Xbox. Jetzt kommt wirklich dei Strick dran. Hyrule, Hyrule. Wer is denn der Hyrule? Es is die Welt vom Link. Hyrule. Hyrule. Schee, da Zelda. Ah, deswegen mag er spielen, weil er dort daheim is. Der hat jetzt das Gefühl, er is besser da auf der Streck. Oh, ich hab's vergessen zum Starten. Mann, du hast doch kein Item gekriegt. Ja. Ach so. Hui! Warum fahren die überall gleich in die Wiese aus? Ich versteh das nicht. Was? Ich bin da überhaupt nicht drin, so ohne Fahrhilfen. Das is, du musst voll bald schon das Driften anfangen. Irgendwas. Aber teilweise geht's gar nicht so bald. Nein, nein. Du musst da ein wenig ein Gefühl haben dafür. Ja, na, Schmarrn. Ja, ja, Manuel, du bist so dumm, du bist so dumm. Ich stell mich jetzt richtig deppert. Ich bin so blöd. Ja. Ey, komm schon! Finger weg von meine Fusche! Ich komm nicht einmal gescheit um Kurve nochmal. Vergiss den Fall. Ich fahr halt nix Besseres mehr wie mein. Ja, ja. Was tust du? Ich fahr halt nix Besseres mehr wie mein. Ja, du kannst dir das nicht vorstellen, wie du mich fuchst. Ja, das kann ich wahrscheinlich wirklich nicht. Hör aus. Oh Gott, hab ich grad en Scheiß gebaut. Ha! Ungefährdeter Sieg eingefahren. Bin aber auch. Ich komm nicht einmal Kurve nochmal! Ich komm nicht einmal Kurve nochmal! Ah, kotzt mich das an. Ach Mann, du musst die Fahrhilfen wieder einschalten. Nein, ich muss das lernen, aber ich kann einlenken, wie ich mag. Ich komm um keine einzige Kurve nicht um. Du musst driften. Lenken kannst du nicht. Teilweise drift ich dann, dann hab ich einen Energieschub und dann tragt's bei der nächsten Kurve schon aus. Ja, dann musst du weiter driften. Peekaboo. Es gibt noch mal beide dran. Alter. Concentration. Ich glaub, ich bin unbesiegbar. Ich glaub, ich bin Letzter, ich bin trotzdem noch Erster. Cool. Kann gut sein, ja. Komm, Umbau. Da jetzt driften anfangen und dann dahin zeigen. Manche Kurven kann man halt einfach nicht kriegen. Au! Entschuldigung. Ach, nix. Konzentrieren. Ja. Au. Ernsthaft? Oh, jetzt hab ich en Boost gekriegt. Gott, oh Gott, oh Gott. Okay. Super. Hui, wird's net durchgehen. Ich hab en Goldpilz. Oh Gott. Ich sag schon gar nix mehr, weil er demnächst ausflippt. Na, hör halt auf jetzt. Das bringt dir doch nix. Fickt's eich doch. Tschüss. Gut, auf alle Fälle bedank ich mich bei eich fürs Zuschauen. Ich hoff, es hat eich gefallen und wir sehen uns dann hoffentlich zu einer weiteren Folge. Wenn der Mando nochmal kommt, dann wir noch eine aufnehmen können. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Alter Vater.